Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aira hari ini sedang ada di Purba Family and Farm dengan Aira Fun Kids. Aira lagi di mana? Oke, let's go. Ini. Oh belum, udah dimakan binatang. Jalan lagi cari. Harus pelan-pelan carinya. Boleh. Dah, taruh di keranjang Mbak. Ayah, cepet ya. Tunggu. Tunggu. Mana? Mana buahnya? Geser. Jangan itu nggak rusuk. Tuh tengok tuh. Itu Mbak. Wah, Cabut. Udah merah semua. Oh belum. Ini nih di tanah itu, coba tengok di tanah itu. Ini bagus nggak? Cabut. Mana lagi? Itu tuh atas. Yang gelantung itu. Good job. Mana dia? Tunjuk dulu. Mana buahnya sembunyi? Dah ambil, cabut. Udah dimasukin. Warna apa? Merah. Senang? Coba. Ini enggak Mbak? Kecil ya. Mana? Cantik kok itu. Mana? Belakangnya mana? Jelek belakangnya? Bagus kok. Ambil lah. Pucet belum matang. Mau ambil? Ambil aja nggak apa-apa. Mana sih ada? Sudah enak. Itu? Tadi kenapa? Nggak naik? Dari sini naiknya. Coba itu. Nggak, belakangnya bagus. Pucat nggak? Ambil. Udah banyak tuh Aira punya. Yuk. Udah ya, coba lihat hasil kebunnya. Oh, merah-merah teman-teman. Itu yang besar di tengah-tengah itu kata ayah. Nah, kita iya, tapi manis tuh kayaknya. Dah ya, yuk kita bayar ya. Oh itu Mbak. Ini di sini. Itu dia. Dah yuk. Tadi janji satu loh. Udah banyak kan? Nah yuk itu lagi terakhir ya, ambil ya. Ya tengok lah mana yang bisa diambil. Pucat nasi. Itu yang besar. Nggak bisa. Kenapa? Oh udah jelek. Udahlah, udah stop yuk. Panas sudah, kita duduk yuk Maya. Yuk kita timbang ya teman-teman. Tuh boleh tuh. Dah ya, oke. Dah ada dulu ya teman-teman. Kita timbang stroberinya. Hasil panen Aira mau ditimbang teman-teman.
on teman-teman. Satu onnya 10.000 ya. Gimana hasil petikannya? Manis, asam-asam gitu ya? Apa dua banyak? Oh iya, dapat ini satu. Sama ini yang hasil petikan Aira teman-teman. Nah, kita nikmati pemandangannya dulu ya teman-teman. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.